ញាតិញោមស្ទាបមើលចិត្តរបស់ញាតិញោមគ្រប់គ្នាដែលញាតិញោមគិតថាជ្រះថ្លាចំពោះធម៌ហើយដាក់កាយវាចាចិត្តត្រង់ត្រាប់នៅព្រះធម៌សួរថាទៅក្នុងចិត្តញាតិញោមមានព្យាបាទទេមានអាខេបព្យាបាទគំនុំគុំគួនអីនៅក្នុងចិត្តទេឥឡូវហ្នឹងណាហ្នឹងហើយរឿងកង្វល់កង្វាយទាំងឡាយហ្នឹងហាក់ដូចជារសាយបាត់ដោយយើងកំពុងតែបដោតយកធម៌មកដាក់នៅក្នុងឆានខេណេគិតល្អ ភាពភ្លឺថ្លានៅក្នុងចិត្តហ្នឹងក៏កើតឡើងភ្លាមដោយមិនឲ្យរឿងល្អអាក្រក់ហ្នឹងថ្ងៃជាអ្នកកំណត់ទេហ្នឹងហើយញាតិញោមធ្លាប់កើតតាន់សម័យប៉ុលពតដែរតិចអត់តាន់ស្មាតតាន់ណាហ្នឹងហើយនៅក្នុងសម័យប៉ុលពតដែរក៏មានថ្ងៃល្អនិងថ្ងៃមិនល្អដែរ បើបើកាលិនដាមើបើឲ្យហោទាយនោះប៉ុន្តែហេតុអីក៏ថ្ងៃណាក៏ស៊ីបបរអញ្ចឹងថ្ងៃល្អទៅណាអស់ទៅតែបើឲ្យទាយមកនៅតែមានថ្ងៃល្អអញ្ចឹងមែនអត់ពីព្រោះមនុស្សទេតើជាអ្នកធ្វើឲ្យថ្ងៃល្អឬក៏មិនល្អមិនមែនថ្ងៃនឹងមកធ្វើឲ្យមនុស្សល្អទេសាវកបពុតអញ្ចឹងមក តែឲ្យតើធ្វើអីនឹកហងៃហ្នឹងមិនមែនទេគឺព្រះអង្គធ្វើឲ្យអ្វីគ្រប់យ៉ាងល្អដោយផ្ដើមល្អពីក្នុងព្រះអង្គឲ្យឥទ្ធិភាពលើមនុស្សលើចិត្តគំនិតរបស់មនុស្សញាតិញោមគ្រប់យ៉ាងព្រះអង្គថាមកពីចិត្តទាំងអស់មនោបពាំងកាមាធម្មាមនោសេដ្ឋាមនោមិយធម្មចិត្តទាំងអស់អាស្រ័យលើចិត្តរបស់មនុស្សទាំងអស់បើចិត្តស្អាតនិយាយក៏ពីរោះធ្វើអ្វីក៏ល្អ អ់អ្នកបើចិត្តអាក្រក់និយាយពាក្យចេញមកក៏អាក្រក់កាយវិការក៏បៀតបៀនអ្នកដ៏ទេវាមកពីចិត្តទាំងអស់ទើបចុងក្រោយសច្ចតបរិយោទៈបណ្ណំអញ្ចឹងបានឈ្មោះថាចិត្តដោយអត្ថាវិចិត្តញាតិញោមដែលលើពាក្យវិចិត្រករទេអាទិស្តវិចិត្រករស្អីវិចិត្រករវិចិត្រករគឺអ្នកវិចិត្រ វិចិត្ររបស់គ្រប់យ៉ាងឲ្យទៅជារបស់វិចិត្ររបស់គ្រប់យ៉ាងឲ្យទៅល្អនេះរបស់ទាំងអស់នេះដើមឡើយគឺជាដើមឈើដែលដុះនៅក្នុងព្រៃឥតមានក្បាច់ផ្កានេះគឺដុះនៅទីកន្លែងផ្សេងៗប៉ុន្តែវាចេញជារូបភាពបែបនេះគឺវាគូប្លង់នៅក្នុងចិត្តមែនអត់របស់ទាំងអស់ដែលនៅក្នុងទីនេះគឺចេញមកពីផ្លូវចិត្តប្លង់ដំបូងអត់នៅលើក្រដាសទេប្លង់ដំបូងគឺនៅក្នុង មែនឬមិនមែនមែនអត់ហ្នឹងហើយមើលមនុស្សយើងថាប្រទេសអាមេរិកស្អាតបរិស្ថានល្អមានអីអស្ចារ្យអាមេរិកហ្នឹងតែពិតអស្ចារ្យគំនិតអ្នកដឹកនាំមនុស្សទេអស្ចារ្យគំនិតអ្នករៀបចំមនុស្សទេវាមិនមែនអស្ចារ្យថ្មអានោះសិតតែថ្មសិតស៊ីម៉ងត៍សិតតែមានស្អីលើសពីថ្មពីស៊ីម៉ងត៍ពីស្អីផ្លូវហ្នឹងមានអីអស្ចារ្យ ธรรมជាតិទាំងអស់ហ្នឹងស្មារតីអាមេរិកហ្នឹងល្អជាងដីស្រុកខ្មែរណាស់ទៅមែនអត់ថ្មទៅមើលកន្លែងគេថាអស្ចារនៅហូលីវូដទេថ្មទៅមើលទេអត់ថ្មមើលបណ្ដាអង្គុយគិតថាគ្មានអីអស្ចារទេគេចេះតែហូអស្ចារថាគ្មានអីអស្ចារទេថាសិតថ្មសិតភ្នំសិតទឹកភាពអស្ចារគឺមនុស្សអង្គុយឆ្នៃអស្ចារនៅលើមនុស្សទេ ដែលមនុស្សនឹងគឺមានចិត្តខ្ពស់ជាងមនុស្សធម្មតាក៏ឌីហ្សាញចេញមកល្អល្អទៅមិនចឹងមានទេវតាណាឲ្យឃើញមកពីចិត្តមនុស្សទាំងអស់ទេឃើញចឹងទេចឹងអត់ចឹងអត់ចឹងអត់ហ្នឹងចំណុចទី4គឺថាអត់ ពឹងទៅលើមង្គលភ្នាក់ផ្អើលអីទាំងអស់ធ្លាក់ចុះតែក្នុងរឿងកម្មទេចំណុចទី 5 ដែលយើងតែងទទួលបានវាមិនគ្រប់ទាំងពីរជ្រុងចំណុចទី 5 គឺកាលណាបើធ្វើទៀនជាតក្ខណាទៀនសំដៅតក្ខណាទៀនឯងកាលណាធ្វើតក្ខណាទៀនគឺធ្វើតក្ខណាទៀនតែនៅក្នុងបដិគ្គាហកៈនៅក្នុងព្រះពុទ្ធសាសន៍ ស្នាប៉ិនយើងអត់ទេធ្វើជាមួយព្រះសង្ឃផងទៅធ្វើជាមួយអ្នកតាផងទៅធ្វើមួយអាលីយើងសែនប្រេនខ្លះទៅឃើញវាអត់ច្បាស់ហ៎
đại thôi không tin đi cùng ao nè sẽ đáp từng lại chở lòng chừng cá dương chở lòng dương thả ô bật thằng thưa tiền bàn bon chở đò và kênh bật xong ấy chân cùng ao nè xong tiền ấy khó thế đấy nị dây nít nị dây tại rương tệ khả nà tiền bẹp pon nâng chùm nữ bẹp pon chỉ mỗi nâng cá của rộp chỉ bộc cốt chỉ xây là bị sợ thị đá dương nhà ở nơi tệ khả nà tiền đầm bấy xịt cái đấy chưa đấy thật là à. Bọn ta bao chùm buộc chôn cây cỏ dân mình hào thật tiệt cái nào tiền ấy dân hào thật sáng cả hạ tiền nâng bọn ngồi thở hết ấy ban chỉ trâu chọn chất là bỏ chân nước nóng và đặc kỳ hạ cả nước nóng phụ sản á đâm bấy kia à đào nâng tiền vì bố ấy chùm nưa dân chất tập đẹp đà từng kết nó lưu thập bộ côn đi ở cha bộ côn đi ở cha hột cho lâu ở lỡ mỏi xây này chụp cho chụp lắng tôi thấy Phật đáp vì chỗ tôi không mong cô tìm tìm bày mình tận đài ban chỉ ở chế bạc nơi không đường nâng tích tốt thông mực này tích tốt thông mực này nó mà cả thầm mà nó không mình lưu thông mực chung cá kì vô chung mô ấy ra để bố cho màu bị phân bởi dọn cầu dì bì dây dây nó cần ra vô cả sai vô tổ kà lội đá nó tăng vì chương phân mô chọn bàn xảy xua xảy đây bạn thầm bực mà mọi đó là bạn bị dục mà đây bạn tôi chiếm bị liền cả nóng thoái á lôi chân mình tên đó ngay thì bay ngay cho lòng dưới thầm nước mau căn là chân bạn thầm bực rọt bạn bị lời tốt bạn nâng ảnh rồi biết rằng ní á ớt bạn chứ mua bay nâng tê ớt bạn chứ mua rất là nạ ở bà sọ rất là nạ ở bà sĩ ca rồi có bộ tùng ở bà sọ bộ tùng ở bà sĩ ca thế tôi thì nâng thân chứ ba lo hay ba được biết mình chứ ba lo hình chẳng á ca pia của Phật Sa Sơn Ban này ca pia ở ban này công này giấy đo tư của Phật Sa Sơn đây chỉ Sa Sơn độ đom này này giấy tay vì riêng ôp mà thả dướng tổ tu mà được đọ pi ở phúc rồi bao dướng bỏ mũi nó không nâng côn mà nẹt đằng côn mà nẹt thì ập đằng này bọp nâng trơ miên côn sau chạy mà tì hò côn mà nẹt nâng tự tuôn bị ở bụng mà tha côn anh thay ra sao vì tư vì nâng bắt đầu sẽ đầy xuống đây ở côn anh tái chọp sau bác cũng đã rụi đi thằng ấy cơ hội máu kì vô lùi một tình nãy anh tục thử ấy tục ban bị giỏi sấy bởi vì em đại bà rồi ấy bà rồi trên phong lụi cái nhóm máu nhóm ôi mà rồi bị rồi đợt lạ bố mình lụa thà chỉ bỏ ở bố mình lụa thà chỉ bỏ ở du tục về ở với giáo vì phục ba về ở ban mình đang thật say nó không nâng chẳng cái thèm đần tịnh mất bay rồi đần lá lụa mà bà ở ban phòng chẳng mệt này còn tay chia bỏ ở mùi cho bà bọc côn mà nẹt nâng tuột tuôn bây giờ phục đài miên côn sau chạm ba bớp chia diêm ba rồi hốt đỏ khơi lên sất tầm mía mà cả lò nâng ấy cái vô mà pon là vô một tỉnh lụa ạt ạt thế vì pro ấy đăng thả nó không nâng việt thái chiêng ạ mà pon là nâng tại bờ không được biết mà nước đã ạt đăng say sao nó không nâng á tụ bây giờ xa đồng bốn đòi cái đây sẽ là nhiều bốc thì cho dù tàu việt toàn gọt lôi trái cái ọt đỏ bay rồi em lụa mạch đôi là biết dân nè can sa sna bột sa sna hoàng ngày chẳng can đòi ạt vô Sasana đầu tiên nó kì vô tờ lùi vô tờ áo ấy là hốt đo cả lệnh khác kì đạo bộ tờ rụp chẳng bờ đầm bây ở chị chứ bác kì đo chọn bộ tờ rụp tít tờ áo vô lùi hàng sập đồ lè ấy chẳng hay đầm bây bình chị tha bất chỉ cho bộ tờ sasana kì áo tệ co bộ tờ ô tiệt ấy chẳng hướng ấy mình thuớ bàn lùi bộ tờ chè mọt vào nó đôi chìa ở bàn sọ mà nè đại cót đáp thô nó không xâm nạ bệnh xâm mạng xâm bụt cả xâm phá gọt khó lũng, gọt ý nạ xông tiến hay gọt khó lũng tiết đọc bê bộ phút này môn tử vọt tới gọt nữ sạp khói kể tại gọt khơn chấp bạc nữ sạch chạc thỏa bệnh nâng bộ cơ lệch mà lực lăng bụng bờ kháng đám chỉ bộ cơ tị buồn gọt miên bầm nón từ thay nhỏ phí sẽ đầy đăng côn được bỏ gọt chung phố phía xa mà xảm bốt thả bỏ ông một bác này gọt ở khởi chữ bạc được không chỉ vận này
nếu bây để con đào từ nưng sẽ cả tê và đi sạch tê và đá máu lọ bong quạt màu xạ lọ bong quạt màu chôn nó lơ ạc cả hào quạt tha tụ cật tạ bỏ rò mà nê bỏ rò tu rục quạt quạt xua tha nợ nà cao ê sầu a hăng sạc cầu hệ dướng chi sạch sạc cả tê và đi ta bỏ ông dương mau miền cả ấy khinh ớt nhẹ bỏ đi sát bỏ bỏ bốn nó xông mấy khinh tê bỏ đá gọt nhẹ đè nâng lẹ cả nạ bứt lộ bỏ đi sát bỏ ông bên thấm khinh tạc khám môi phây nà phây nây hô khu mô mình chân nhẹ nhàng đè khinh tê bỏ đá gọt nhẹ đè anh nhận nhau một lâu bỏ khinh bỏ ăn máu nó sẽ đạp thôi tôi mơ bỏ ăn sẵn tham trâu đại em đại khởi như mình này mở ra nè nâng à đập về chân tới ta bà ông mọc đòi bà giò chả vấy dương mà chui nè ô chui ấy bà mò mà nếu bà rò tu rồi cuột bà sân bà nè bố tệ bay mắt tì bay clear thì dương nâng ao nhạc cục giang nên anh chọn chia bị luồng của bạn chọn thôi chỉ sẽ đặt của bạn chọn khai chỉ mà sẽ thấy của bạn với dương miền này thôi ở bạn chẳng phải ông phạm máu ở tu bằng cung thôi ấy nên anh trâu bột bay clear bột thả bột thô nè bột thô tham mô sang khô nè sang khô tha bột nâng khai khai tê bột thô nâng có khai khai đại bột song nâng có khai khai đại không yên tê tạm bật nó, nè anh pull tập bật năng máu, dương năng ao dịch đầy bật na cục giang đòn nè, đăng cột pull thả mạch, on the pill low sẽ ap hệ, mình nêu chun on the pill chỗ on đo là thiên trình bị mục dương tử, nè mình cua một hào dương, tha chia bỏ ra tu rồi cột đội chân nó lại, nè prai tương lai miền prai samma samput nâng prai pa chế cực put chiết đá mình đai hao bộc cốt nè miền ở đây giờ trop tha chi bỏ rót tu rồi cột nốt đi ở đây giờ trop cột miền sát thiệp put cột miền sơn put cột miền cha kia put ở đây ao tập bạ put miền bảy nhà put chi ở đây giờ trop đại lục lôi tinh mạnh bản nhóm mình tre ca chui rồi bỏ nè tê chế bài nâng lệ cận nè put bỏ đi sát put bộc cột nè nông á tụ bay trơ sạp chỉ vật có mình ai cai prai bịa bọc bột bột bàn đài hay đấy bàn cai prai mình bán pru khôn anh khơi chẳng đài đôi đặt màu tia hoa tha ở phố prap tha rồi bọc nông nâng miên đầm lầy nè hãy cọp chi diếm rồi sau chạm ba rồi hốt đo từ khơi tha rồi bọc nông nâng bứt chỉ cắt lầy mình bàn mền hãy rồi bọc nâng nơi nông đây rồi bọc còn chẳng kêu rồi bọc tịnh đôi môi bị chọn mạch bàn vì pru việc khơi tha nông nâng việc lầy chiêng giờ vô thang mạch nâng à, thay chiêng ấy bán sẽ cả tê bởi đấy cho chua bởi xa mà xa một môn rai rập chân thỏ cha nà bọn ọ cha tu bồng cung mình đăng thả rô xịt đây ọ cha nà mò bì bà nông bì phiếp khá hàn nâng phiếp mương mắt bò bò rò cao khlung mà nè đại vô chế bác nâng sẽ chạy thua nâng à bạn bảo ông sắp cướp tới bệ sa ma sam put tra tha bỏ bật maharie công tha lời nẹt miên rứt âm nai bảo hai bảo ông sôm bay tại mùi ông ai sôm bay tại nẹt miên rứt âm nai bảo hai bảo ông nương cung tầm riệp khnía to khnía tam phơi để cọt đá tăng bị than mà nu rồi hốt đào than ta và tầng hãy ỏi cọt đá cắt nương hãy bảo rứt được bọc luôn bảo bị thi bẩm phun được bọc luôn ỏi ỏi chưa ở cướp bọn cha nơi tay mình ai cai prai nơi cà bứt đã bỏ cọt bàn đôi khi nên đừng nhẹ vô chỉ ba thập pi bông pi bốn dâng trong một pi bông pi bay cả lại tớ ở ruồi pi pru bị chỉ ba đời cuốn ấy nâng sao về bỏ bọn cho dường khổ nô sự phóng nó lụa đầy đạch cho dân đó tao tí đó tôi cho ấy dân hai ban chứ bọn mình hào thạc côn ngùm sọt luôn và thuật chuôn bọn mình hào thạc côn này vì bố mà đón tôi scroll ơ mà đón tiếp tục tôi scroll nẹ ta mền ạ
nâng ai còn nâng cho miên to tiệt mong đo bà đấy bà đại giác bất chí sầm khăn nè đại ai chiên đo bà đại bắt nâng bà đại vết miên vi khổ khám ai mùi bà đại ống sắc xa bà đại thô chiêng mà phây chân nằm tì bằng phút lìa chạy sạc hạ bót từ căn sạc sạc đợt tì tá lô mà chạy vô đôi mà định trừ hơi nếu bê đại mình toàn miên sau bác ở khơi ca bất còn tế sô tạm vẫn bệnh thiệp thả ca sắc xa đôi khám miên ca vô đăng bất vật gót bệnh bệnh đôi chí sô tự tì tùm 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 tay kháng khá nóng nâng à nếu khá hình dây bị chăm chương cực bí chăm tay một mình chỉ ca dù bọc luôn ấy bộ phút mình trong bàn chăng nghe nhận nhau thuê bắt thập bọn ông ôi chê đắng bọn tay bọn mình mình ôi chư tam bọn thà hình chăng nếu khá lực thô mô chơi chê kia sốt cực bí bà bộ phút thà hình chăng à bộ phút thà hình chăng à cho xu thật luôn anh dù lần chăng ọt rồi bíp nè dù thô sắc xa nâng dù thô hình dạy ớt tiêu hò đôi rất tập bài chẳng, vừa rất tập bài, vừa bắt cao đáp trả để suy thả hết ấy ban lục bạch cha một bu, cả đại tham một bu, bồ tát tham sẽ đáp nộp thọ một tế buôn được bảo vệ samà sam phật, lục chạm chế ba, vấn tai mình men riêng bảo ông sầm đài tế tiếng à tham khôn ấy có yul chế ban chẳng đài, anh ấy được biết nè yul ông, chạy hết yul tiệt, để tham mày tìm mùi, bảo ông sầm đài thả ốp bên đây tệ lô cao ắt thụ bù sát lô bên tiếng trời chỉ riêng nằm chỗ từ cán mó rồi nè bây giờ mà sam phút sầm đài chẳng tiếng atma khôn ấy có khơi chỉ bàn chẳng đài ưu tiên ho kinh như vậy tha sầm lo mà chan chăng ngành sầm lo của cô chăng ngành trong phâu còn như thế chăng chăng ngành đọc trong phu lụa tới đăng thà chăng ngành mền mền rướng trong phâu thà thì rồi là con tay mình nhẹ tiện nó còn đăng trong phâu thả nít ngang nhảy ngang nít ngang nít ngang chỉnh tinh lăng chạm tịnh tay luôn có đại phụ để nó có chạy đây cứ chạm rồi biết đôi xóa chạy chẳng nè riêng chạy chưa ra thì nó bị bắt đây bắt đây nó rồi biết đôi xóa chạy chẳng nhưng khơi xóa để làm sầm đài lơ tu tu ý chạy nè chạy lề này chạy lề nữa suốt thao việc chạy chiêng năng ớt thao việc chạy bả hai tay nâng mà chạy việc bả riêng năng ấy rồi biết năng cái mình hao thả chạy thế cứ chạm vì chọn chăm bầm thôi mình chẳng có thử từ bóng chọn anh nhận nhôm tôi khơi tầm rây rom tầm rây cu ngố từ sao tầm rây đi chơi theo vì chơi tại ở với đại bờ riêng là ngày tại ở về từ chơi say chiêng đang tiết về ọt miên thế chẳng mình nô mình qua thế xong bấy chăm và trai bị đọt mà chọn còn mình toàn bọc cọt thế bị bự ấy bá khôn ấy mình bạc này khơi ưu tiên họ đưa mình nô qua tình tinh tam bịa kể có là bố xo miền bà màn tổng có là bố khám ưu miền bà màn tổng có là bố khiêu bố xoay chắc là tình ôi tình dễ bàn tổng ọ bân số thật luôn quạt nâng à có đại khờ nhọt hay là biếp chẳng ta có chữ ba lo khăn ông chật gọt ọt ọt đây ba đỏ rạp ná mân bạc này bố bút bố ông mình đá xa xa nẹ đài bù cài chưa đói mân vô chữ ba đời luôn ai nụ tế chẳng bán bộ cổ ăn miền buồn tí mũi bộ cổ chưa nghe miền này thằng nghe chưa chập chưa chát chẳng na và cay chăm nhà na cái đó ơi tận đã tới chưa đã tới chưa bọn thằng đấy mền này mền này tại bọn mình nước miền hạt phật đã tới ngon xua cho xua láng ở đây ai vô chỉ khnề bạn chẳng bọn bộ cổ chát khla rồi tia họ đôi chìp uruguay là cả sập bại chẳng bọn ông sầm đay rất pa để ham bay pon pram rồi pa để ham mình nghe vô tam bọn ông thế mình nuôi hình chăng bọn người ta chọn bàn vì pro ấy mình nghe vô tam đòi nghe bắn tạc quạt cho ba hái không biết bên nào mỏ bờ lòng thế giờ nâng hay chăng bàn thay chỗ chật ở không biết mình sạ xuống chỗ mấy không biết nam một bậc cách mà mau say cái đó thà mình nuôi hình chăng mà chỗ chật mình nuôi hình chăng bờ sân chật mà bờ chỗ bán tôi chỉ mình được khẳng nghe đua lệ tại bậc thần lưu phim ư chăng hao chăng hao tập bạc biệt mà tôi từ cái ư chăng tiền á bên ấy chưa khôn ấy mẹ nó nâng ngày chăng rương che bà để giặt nâng bóng sầm đài miền bảy à lẽ cột tu bà để giặt riêng hay bật tu riêng với mình chìa chôn nó không khôn ấy hay nẹt lá vô
ອະປະຣິຍັດນັ້ນຢູ່ໂຕໂລຊີຕິດກໍມີແນ່ຕັ້ງໄປສະໄໝພະອົງມາແມ່ດໍາໄປໂດຍໂຍລຽບສະການະນະໃຫ້ທີ 2 ໂດຍແນ່ເຈັ້ຊິບັບຫໍງ່າຍຈັ່ງແນ່ໄດ້ເຈັ້ຊິບັບໃຫ້ຖືອາກໍອາກໍຈຽງປະຊາຊົນອັດຈະເຮັດຕິດແມ່ນອັດຍັງຊງົນຖ້າຍີກໍໄດ້ຈຸຍເຈັ້ຊິບັບໄມ່ກໍຖືອີ່ຈັ່ງຖ້າເລື່ອງເຈັ້ມັນເຈັ້ວິມັນສໍາຄັນປະມານນີ້ກາລາຍເຈັ້ນັ້ນສໍາຄັນວິມີຄຸນທໍອັດໃນຂອງຂ້າງນອກນີ້ວາກໍາລັດມະນຸດລໍນັ້ນມະນຸດອາກໍມັນແມ່ນເລື່ອງເຈັ້ຫຼືມັນເຈັ້ຄືຜ
ឯង ឲ្យ រួច ពី អំពើ បាប ហើយ អាច ជួយ អ្នក ដទៃ បាន ទៀត តែ បុគ្គល ពាល មិន ប្រកាស ថា រៀន ចប់ បណ្ឌិត ដែល គេ ឲ្យ សញ្ញា បត្រ ហ្នឹង បណ្ឌិត ទេ ឲ្យ តែ ធ្វើ អាក្រក់ បង ហៅ ថា ពាល ទេ ញាតិ ញោម មើល អ្នក រៀន ចប់ ដែល ធ្វើ សង្គ្រាម សម្លាប់ ទៅ ជា ឧក្រិដ្ឋ ជន សង្គ្រាម មិន មនុស្ស ល្ងង់ ទេ រៀន សិស្ស PhD ប៉ុន្តែ អាច បំផ្លាញ ពិភព លោក បុគ្គល បែប ហ្នឹង ព្រះ អង្គ អត់ ឲ្យ PhD ទេ Pil hay ate pilo tiệt phong. Sum lap manu rob mơn. Yola yota mike. Yota chung eh? Nanga. A mui tiệt net buộc clap. Buộc mân chan bassa tê tay cho chất ung koi lơ bì cọc chắp bassa. Chiang nít tự tiệt net buộc bassa tích miên bon sạc. Có kê bắt đầu ok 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 ta ai miền phật bà phật đại đệ tử năng việt bà phật lấy phù vì ắt có rục khnì chẳng nè nơi khnông vật khăn đặc cả năng bạch tơ sấy sông bạch tơ đa chẳng đai và dân chúng cá về một bàn sọp rục đại đường năng đá vật thề ra từ tiền miền sứt đà mục bẹ bẹ chương chẳng đai ba vật thề ra mình bẹ bẹ chương hai dương chỉ ở nội thay năng bẹ cả từ tổ đài đa phẩu miền tối muối ao bờ thề đã đa lơ smau hay dân đa nông phẩu có trâu tô đài yểu nè vẫn đang cho chẳng ban trên đây chỉ ca chụp nè cái tay xù và xa xù ấy nằng đầm bay rừng đang về mình đầm bay ấy để bọn than chấm mót đầm bay bằng cá nấu phep snap snap nè ta bọc cốt đã sắm rạch sao ta bắn trâu sơn xong ba rằm mây mùi sen pan đầy rứ nâng à nâng tam dân trẻ máu cứ bên trong ảnh chọc vẫn còn tha mùi sen hơi cả đói ba mình chua bột bột tế còn nếu ta mình bán xâm rạch chẳng mình ơi ta mà sen hơi sao ta xâm rạch thế nè ba mình bán chua bột bột nâu không chẳng lọc mà sen nâng tế nếu ta ọt bán xâm rạch vì bố ấy quân là thô để trừ sầm rạch nâng việc còn để thang miên tuần ốp bà mạng đôi nhẹ chùm ngư chẳng miên đây thang nhẹ chùm ngư nâng bờ chua bê toàn bê về liền nâng ai chùm cửa bàn bao phần dìa bê lọt chua bộ bột nâng bê nâng á ọt chua bê nâng bê nâng miên đây thang xùm cửa ọt bàn chẳng bánh đêm bên bàn đây thang bao mình chua bê hai chia khuôn ai nụ có tê đài ba trong khơi sẽ chạ thô đòi mình chụp bộ bột hay khơi sẽ chạ thô đòi khuôn ấy dạng hào bi ở sòng khai mùi sàn cặp ban chìa bệnh bạch chế cả bột dân bây dân dân xong ban tay mùi sàn hay chụp bộ bột mình đây tha dân cắt bọn thoi bê về liên này ca dân xong đòi khuôn ấy nâng bi ở sòng khai thiệt bất tu bọn tu bạp này về ở mình không bột sạch nà rư kào bột sạch nà thì mình tên á bọn tay đời xa chúng các ca phê chùm này đăng bài thông mật tế xin là nâng dừng mình ai clarify về ở chú bà là hốt đó dừng vô cho lòng ta nông trong phút sạch xin là nâng bạp bồn cho anh bỏ ạch khăn phút sạch xin là ổn miền bạp bồn này chẳng hả bần là thiệt bất tu bạp tu bồn tu cổ xoal tu ạ cổ xoal cứ chia universal law not for any particular religion. Vì bố
tua của sáu cứ tua chặt là o dù gì bị tua chặt là o nóng sông bay ta sát đây đi chán có về miền này chun chết na sát na na có kỳ miền này bọn miền chặt là o cặp nương ngọc o hay nữa vẫn còn là bộ phận còn là bộ ông rồi khơi thả năng vị trí của sáu ưu tiên họ thả phép cả tành nhủ côn để miền phép cả tành nhủ miền đây thay chia bộ cô nhẹ được lực đăng tục lủng bạ bỏ học bụng mà đài chân tứ có mình tăng chất phơi ở bụng mà đài nó lủng bạ thì nó về được luôn thầm lắng có ai chui xùm rùa cạch càng ở bụng mà đài bình côn bạp năng su tha miền tây nó không có sát ná rồi có nó không Islam nó không Christian miền miền cục nè à phép cả tay nhiêu bạp năng nó về được phép cả tay nhiêu bạp năng cạn lắng anh năng chỉ có sao là thua chỉ bồn cần bảo ông rồi khơi chân ta là bảo thằng viên sập chân năng tập phần năng ta ai bậc cô nâng sầm lạp ở bụng mặt đai rồi có chia ba ở bụng mặt đai không chết khả năng bị chia ba vì chỉ có sợ tụ bay một bụng mình thá có bên chân sập tụ tì ho đôi vật thọ ấy mùi đôi chi electricity ấy chân tiếp bứt à thiệt tham một bốn lần về miền tăng phi môn nẹp bài ruột hơn mày mày nói ưu tiên đôi chỉ về đài chờ ron cho về bạc này cao tới chỉ phơn bẩn tô ple bẩn tô lại giống anh á anh sẽ chờ ron phơn rồi bị chăng chăng về miền sập ở miền nào bạc cao về đây bạn bị môn ở miền nào chơi hai rồi còi máu miền nào nam mũi hào nắng thà rèn ấy ấy rèn bộ ô mày nói sấy ông lấy tham mấy à, play bắt đầu play play đó, lightning này ngay, lightning này, quân số tham muốn nâng bậc cao tuyệt thành lightning nóng, anh nâng miền đó, này, quân là pi từ bốn miền nào chơi háo, được bon ba vì miền tăng du rồi, quân là bậc bậc mai dưỡng hạ thập địa bon ba chẳng tới bậc dưỡng prai ở nghi sẽ đạp máu tham bờ lõ nâng âm bờ, cọ, ông lấy hạ thập sinh rưu cò, awesome and rồi gọi wholesome and wholesome ấy chẳng cái para bịa chẳng tao vì chỉ tham mà chết miền sập vận tải đào tre dương chụp chỉ mùi nương plạ sát na máu hạ đôi chỉ thang bẩn ông nông bột sát na thuộc thuộc bẩn đôi bình che thuộc bạc đôi bình che anh đang dương dương chụp chỉ mùi plạ vận là thiệt bất cổ sáu lạt miền chốn chia để ạ cổ sáu lạt miền chốn chia để ăn miền mỏng ăn miền phạ sát na tiệt cọ sòn đừng ạ cọ sòn đời xa dân vô bịa trâm phần nắng dân ọt vô đào bầm nón bỏ bọc bột cái lạnh bẹp cái lạnh nắng bỏ ăn ọt chọp chỉ mùi nắng phò mê chọp từ lỡ ca đại bộ côn nốt bập bập chân dương từ mơ ca bập bập bình ta nẹp bua đại cầu bộ phật sanh năng ta bập bập bài mạch ưu tiên đối bụi bụi nẹp từ bập bập còn là phật bạp khuôn bởi vậy mình tên nó mang ca bỏ ăn thưa tục rạ kỳ diả ca bỏ ăn thưa tục rạ kỳ diả nó mình men chìp lấy đầm bấy chân chạ tục men tên này còn là phật bạp khuôn đòi vô thà nó chỉ cá cầm chặt cái là tân thiết bất ớt ban cầm chặt kỳ lại ấy tệ vấn đề đó bộc lộ mối tiết lô rô khơi pleu đặt trầm trầu mình phơi bạc khuôn hay còn mình phơi khuôn ấy ói lùm bạc tự tế rứa co ói sập bái pleu pleu miên miên kia đó là ó trầm trầu không cá bạc bạc ruột chả tục hay đấy ban chỉ từ sẹp cục hay phơi tiền thì mối bộc lộ nâng miên phò chán vì pru vì mình men ban để phơi tiền này nè bản tập về ca thơ tiên hai về ban được ca sơn sơn áo rồi hai ban sẽ đáp ca phần dỗ ca phần riêng rồi hai cậu ban từ tu nó ca chế đằng không bắt học bẩm non bỏ nó chẳng hai tập về dân từ bộ bớt chỉ mui nó bộ cô đại thơ khóc non khóc ao tiên hai về ban từ tu lại thế ao ban từ tu ấy hai thêm tiếng ao chưa khóc bộ bớt khóc tiệt phong bắt học bẩm non bỏ nó chẳng bên đây đại chương vô mô này dây vô mô sầm đáy hạ đôi chia lực mà kháng, đạn mà kháng, rứa có ai miên bầm nón thá cùng thơ mùi là nô ấy mà thơ mùi anh mình, anh đang không nên chẳng.
ការសូត្រមន្តជាមួយបុគ្គលក្រៅពុទ្ធសាសនានោះគឺបុគ្គលនោះរហូតដល់បានអញ្ញាបានអីទៀតតែឡើយដល់ទទួលបានផលតិចតែប៉ុន្តែនៅតែគិតកម្រិតនៃគុណធម៌តដែលបើអង្គនិយាយរឿងហ្នឹងនៅក្នុងពុទ្ធសាសនាហ្នឹងមិនមែនគ្រប់បុគ្គលក្នុងពុទ្ធសាសនាទេបើសិនជាបុគ្គលនៅក្នុងពុទ្ធសាសនាហ្នឹងជាលោកសង្ឃក៏ដោយក៏ប៉ុន្តែទ្រុសិលទៅប្រៀបជាមួយនឹងអ្នកបានឈានក្រៅពុទ្ធសាសនាមិនបានប្រៀបអត់បានទេក៏ប៉ុន្តែនៅក្នុងពុទ្ធសាសនានេះគឺសំដៅទៅលើបុគ្គលដែលប្រព្រឹត្តត្រូវតាមលំអានអរិយមគ្គអង្គ 8 អញ្ចឹងណាមិនមែនថាអូសំបីតាធ្វើនៅក្រៅពុទ្ធសាសនាលើបានឈានបានអីនៅតែបានផលតិចបើមកធ្វើជាមួយលោកក្នុងពុទ្ធសាសនាបានផលច្រើនអញ្ចឹងយើងមើលលោកនឹងផងថាលោកបែបម៉េចបើអត់មានគុណធម៌អីផងហ្នឹង កណ្ដាលសិលប្រព្រឹត្តអត់បានផងហ្នឹងມັນអាចប្រៀបជាមួយនឹងអ្នកនៅខាងក្រៅដែលគេបានឈាននឹងទេតែដែលថាអិធិសាសនេនឹងគឺសំដៅដល់សង្ឃ 8 ពួកចាប់ពីសោតារហូតដល់ព្រះអរហន្តបុគ្គល នៅតែជាបុគ្គលមិនគួរសាបគប់ទៅដែរហ្នឹងហើយអញ្ចឹងបាទកន្លែងមួយទៀតព្រមព្រះអង្គក៏ជួយទៅយកខ្ញុំកណាអឺសងដែលព្រះអង្គលោកថាការរិះគន់បុគ្គលមិនគួររិះគន់ចង់ទៅដូចជាលើកប្រដាក់រុញទម្លាក់ច្រានទម្លាក់ហើយភាសាបុគ្គលដែលគួរសរសើរហ្នឹង ឡើងឋានសួគ៌ដូចគេចេតតាអឺហើយកន្លែងហ្នឹងខ្ញុំកណាសន់ច្បាស់ត្រង់ថាចុះបុគ្គលហ្នឹងវាអត់ដឹងថាជាបុគ្គលទ្រុសិលឬក៏អត់ផងហើយចឹងធ្វើបុណ្យជាមួយបុគ្គលហ្នឹងយើងព្រមថាបុគ្គលហ្នឹងតើនឹងយ៉ាងមិនទៅក្នុងកន្លែងហ្នឹងព្រះអង្គបញ្ជាក់ច្បាស់ណាស់យើងមិនបានស្ទាបស្ទង់មិនបានពិចារណាហើយក៏ចេះតែនិយាយសរសើរដោយអកតេធัวក្នុងន័យហ្នឹងណាបើការជាការយល់ច្រឡំ អត់បញ្ហាទេក៏ប៉ុន្តែនៅក្នុងន័យនេះទី1គឺការធ្វើប្រហែសំដៅទៅលើការធ្វើប្រហែសទី2សំដៅទៅលើការគ្រប់គ្រងអំពើល្អឬក៏អំពើអាក្រក់សរុបមកនិយាយពីកុសលដដែលឬក៏អកុសលក្នុងចិត្តដដែលជាងពាក្យព្រះអង្គក្នុងកន្លែងហ្នឹងត្រាស់ថាបុគ្គលមិនបានពិចារណាមិនបានស្ទាបស្ទង់មើលឲ្យបានល្អិតល្អន់ហើយក៏សរសើរបុគ្គលដែលមិនគួរសោះសា ក្រៃនឹងខ្ញុំកណាត់បានស្ដាប់ពីរឿងព្រះអរហន្តម្អងដែលជាជនលោកទៅធ្វើទៀនជាមួយព្រះអង្គហើយព្រះអង្គអនុគ្រោះដល់ពុរសាស្ត្រទាំងអស់លោកទទួលពីនឹងពីបាសកបាសកានឹងហ្នឹងហើយប្រសងម្អងទៀតលោក ពីលោកទូសាលីតែមើលពីខែទៅលោកសំរួមសំរួមល្អហ្នឹងមើលទៅលោកមើលពីខែទៅលោកគឺដូចហ្នឹងដូចអ្នកដែលមិនចង់បានអីចឹងបាទហ្នឹងហើយដល់ពេលអញ្ចឹងទៅយើងធម្មតាប្រហែលខ្លួនយើងព្រមធ្វើបុគ្គលដែលសំរួមបាទដល់ពេលអញ្ចឹងទៅហ្នឹងនឹងមិនឈ្មោះថា ឧបត្ថម្ភចំពោះបុគ្គលឬក៏សរសើរចំពោះបុគ្គលដែលមិនគួរសរសើរទេពាក្យថាសរសើរចំពោះបុគ្គលដែលមិនគួរសរសើរគឺចង់និយាយថាយើងអត់ខ្វល់អ្នកហ្នឹងមិនទេឃើញគេសើចច្រើនក៏សើចដែរតើឥឡូវវាអត់ខ្វល់អញ្ចឹងណាប៉ុន្តែបើយើងឃើញកាយវិការលោកគួរឲ្យជ្រះថ្លាលោកខាងក្នុងមិនអត់យើងអត់ដឹងទេណា គួរជ្រះថ្លាមើលទៅដូចជាអ្នកប្រព្រឹត្តធម៌មែនទែនហើយក៏ជ្រះថ្លាបូជាទៅជាកុសលដោយពិតយើងបូជាចំពោះតែអំពើដែលយើងឃើញដែលយើងជ្រះថ្លាប៉ុន្តែថាសរសើរបុគ្គលដែលមិនគួរសរសើរគឺយើងអត់ខ្វល់ឃើញហើយជឿភ្លាមអត់ពិចារណាមិនសង្កេតមិនពិចារណាមានន័យថាអត់ខ្វល់ណាជឿច្រើនទៅនឹងដែរណាជឿច្រើនទៅនឹងដែរដោយមិនគិតពីផលប៉ះពាល់ពីព្រោះអី
Tiếp rồi, cái này bây giờ mình bị chà rồi nè. Mình sẽ tụng mới dân chết tận lực tụng càng tới chúng ta bộ cố thuộc khó nâng căn đập bàn chất căn để thuộc âm bờ ạc rõ nó không xung cung. Chẳng hạn, việc đó này ai có tệ thua. Ta đưa dưỡng khiêm bởi là đưa ra của mình chứ. Và xong đại chìa bởi là hắn lúc ăn cửu đò phút bò sát chẳng lúc chế tạ tập tù chẳng hay mình nè đi cùng chẳng ta nâng kìa ta đi cùng lúc đã. Vì trâu ta mơ chặt dân ta đại là tu bây rì quân nông nay na có đói bần xu thật ta rì quân đại bộ ông xa xa ta rì quân bộ cô đại mình cù rì quân rì quân rì quân bộ cô đại cù rì quân nâng dân cùng chọp chỉ mỗi nâng bộ cô nâng khang mơ lơ chặt dân tu bây mên bê khá xong bây ta rì quân bè rò nâng có mua thả rì quân lọ này ưu tì hò được mên bê khá kì rì quân này bè anh rất lúc bè chết bè hòn miên từng vơ khác với ở xóm này cả đêm mình toàn cả sực hạ bót rừng bậc kê nóng ôi tập bè dục trình bị chiến mất lúc tụt đá chan à xâm này để kì xa anh tạm phân hồ khó mọi nội chân bà chí chôn mơ tốt ở tầng nông vì ở tầng nông mơ tốt được khó mọi được bè bì xa chân á vì bà bè chết chân ở xóm thua ở xóm chân cả bố tố khả lãnh nóng mến chứ chứ cũng hỏi biết tha bộ cô đại cô ta đi lên cả lại khác dương mơ từ lâu trăm ta ông bơ dương mình mơ chỉ sạc một phép tổng o rồi cơ mà chỉ vượt mọi ngày đã ngay tha bộ cô đang là o bên là miền tây khác miền tây khác nhẹ từ đầu dương từ đầu đi quần đầm bay sạt tháp nè ưu tiên họ thể nhận giống chỉ đặt làm mùi tham cả đói thay chỗ chợ tham cả đói bên miền tây khác mà nhẹ từ đầu chân từ đầu bập từ đầu đi quần từ đầu bập anh đang nó lực bộc lộ năng tật đái con tay dân cho vô tay chấm nốt nà mũi để dân khơi thảo ót lò dân cha nà khơi bứt thảo vị ót lò mềm chẳng á nàng tụ bây bộc lộ năng bèo hòn cả đảo bộc lộ năng bận đứt cả đảo phân bờ bận đứt dây khó thấu hẹp mình tha ở xa bộc lộ cu xa xa lịch bận đứt năng thôi khó xa hơn tiếc lẹ tức à nàng chơi lẹ tức hay à, giờ chúng ta về nơi không ca, đi quân được có sáng nơi không ca phơi giằng na, ôi vì đi chìm ran từng ngọc nè, đây là ó nè, tụi bây chỉ ca đi quân được có chỉ ca sáng, cứ sát được không vật thọ ôm nón là ó, hãy cùng chọn mùi bọc cồn thấy bọc cồn đang là ó, hãy dừng sáng là hốt mấy này, anh đang con này, bờ mình chân kê bậc ca là thị bị chia thập tay nó khó, bỏ chân nào ôi men. Mẹ nó nó bỏ cho nó đói vẫn được về thuở khó thấu ta to ba mẹ nó thấu ta to ba chấn bộ cô lưng flop là cái đó vẫn là về nâng thuở về ọt trâu thuở ọt đôi tam biệt sân giác thấu to ba vẫn là chuyên ca dương của bạn cho mà cái là anh ta bộ cô nó dùng chọc bộ cô mà chỉ vượt ọt trâu ấy nó cứ từ lơm phở nâng mơ lơm phở từ bê nâng chạy thla chân tớ sạp ta khơi thuở khó dân đi quần dân sát tháp bên nhà dân chui đặt tiền ở đấy sơ lương là o thằng ngon mày tới mày lại cho mất rồi còn toàn trong này à nhưng kìa nhưng bên nào flop đặt chờn hướng đáy tay ở p class hướng class hạ đôi chi bây giờ gì thì sao mà anh hạ đôi chi bóp thẻ để ra hai đấy được thì hướng khác đi ôm mà hướng xóa bà kênh không muốn ai bà tuột nâng hay xóa nó khởi bị xóa bái chết tới đốt thẹt máu của chung cút xa bạc tờ hay xóa nó liếm nó cô bà đệ thị chìa tìm bọt chẳng hay bà dân mưa tới đôi hát đôi chìa ca thưa bọn chúng tôi bè xa mà xa bọn nâng tu chỉ thưa khó ta nói cô nói là bạn bọn chờn hay đọc bê xu to là tiết tất bạn tên tha à ca đại ôi phó khai chỉ tìm bọn nâng cứ đời xa ta bọn dòng vì môn đại ôi phó đại phê đại xa bãi chất nâng bà kinh không mong ôi bà ông chấn cứ a phò đã thôi bị muốn nó a phò bị nó ban và đây thành thị chia tiền bọc chân chị đào chân
năng à dồn dồn thiết bị nơi không ngại chân tài dạ năng về miền buồn đè bọn trá na miền tôi chia vì say rồi bỏ nè bàn chiến dân kịch về ắt khơi vì bạ rồi bỏ cắm có rương để dân kịch mình khơi lột đi lột hàng một tỷ bằng phật nó cứ dân kịch mình khơi vấn đề dân để dây máu vì ai cho bộ cô là bệnh nhạt rương bớt có vấn đề bởi cả là dân vô máu để dây về mình bàn áp thì bài rồi về bạc đôi phút bầm nón phơi dân vô cho lòng này đôi chi rương thoát dây bị rương cầm nó không cầm mà bị phèn có sốt và ông bị chạy cho bà quý ạ đôi dân mơ khờ nhẹ hơi chun cá dân lực tới dân sẽ đập rướng để sải dân thắng nó không cột sạt sạt bạp của chán bồn của chán để sao bị sẽ đập bà tập pe của ông vậy bà thật của luôn của ông nó ngại rướng đầu tư tiết của mình ảnh chân chân chờ nó bây giờ bị ọt lư ọt miền đàn dây đó là dây tới bị bà thật rướng nắng hay mà giang tiết rướng bột cô niềm mũi mình ai apply xâm rạp mình nó cục nghiệp bàn này sai chỉ vượt bột cô mình nè u tê hà lấy dừng dây đường xòa tụi bay đường năng việc bật chân mến con xuân nãy tụi phơi đôi xòa cả vì tụi ạt cá với chỉ đường được bỏ bọc cô năng mình nè này dân đắng khẩn đặt đăng dân ta vận tay xu thay dân chồng tụi phơi đôi xòa và kênh hay lô tụi ọc cụt ở vị slap thân thế ở thế với cái này chỉ đường được bỏ bọc cô năng mình nè chẳng á à tụi bay nhưng mà không chỉ lọc bộ bút miên tầm môi nè hay tụi bay tụi tây tiên nát tụi phơi cá ở cả thế với miền tầm muối ở phụ tại hè đấy với miền tầm muối muối chẳng vì xa khác có miền tầm muối à nón có miền tầm muối rồi đây bớt có miền tầm muối riêng xem xem cái này thì dưỡng có miếng sai chỉ bớt là bao giờ nó không cam mà bị phèn có sốt và ông lực buồn cả lần này vì đường cam nằng phù mà nước khác vậy ta oi ta thôi bon là hồ chẳng tới sập tới tôi than xuôi khá tiết thả thế khá thuộc bạp mà chỉ vứt có tụt than su bàn này chẳng chưa được cái này chẳng tức là hốt đoàn viên nẹ chùm ra ơn chiến nâng ai tam đàn vì chỗ tệ và đại sân thì bỏ sạch lộ nâng bàn tiết hay còn tam đàn mờ vì mơ bàn mà chùm này còn chồng đăng thầm nẹ nâng còn thơ lò là hốt chẳng còn chỉ tập bỏ bàn chiến khơi thật còn thơ thì dịch đây lỏ đó là bê cột sạp tới chùa chiền mới thất thật và đại sanh thị này nè anh nâng không cần nè nâng bọn mình này dây không pe put sát na cả là dây bị tu tới phù là o nó quên mệt đâu không put sát na đồn dây chẳng thằng mà là o không lộn nè là o vơi nó không rụa prát đây đi chan than su nè bạch miền put sát na có cái thôi ban ước nè phần đập pe bị chan na tới khơi tới cột nâng và đại sản thích trong tê và lộ ấy có cọt đào và cả chỉ vì tiệm mùi thầm mà nốt oi ta thơ lõ slap tớ cả than xù ấy thế bàn phụ ông tọp từ nâng priêm nâng thà trong đại quạt nâng kì chà nạc hơn chấn phụ ông ai kịp hiếp có bần tế bởi đại thức sẽ đầy bọn mùi thà oi ta thơ lõ lăng than xù nâng phụ ta thà quật bà đích sạch nổ vì bố này bàn đăng tờ rương mà nẹ nông nẹp xinh tiết thơ bọn thịnh rộ này ở đăng chẳng nâng à chẳng anh đăng tả rương mà nẹ thơ bôn lang thang xua nè à mà nụ trang nè tiết đã thơ bôn thuyện rồi nè đăng nâng à
mà có câu tiệt nè ờ mùi tiết xa mà nạp bình chọn đăng tha lưu kênh dây tập thức bác thiện rũ chân có tam đàn mà nước na để thôi tựa có đại thuộc bôn phơi của xa lệ đợi bê xa lạp tớ có chỉ nhẹ bàn khiến cột chô chiến tam mơ thật tác đại sản thị nơi nè khánh thiện rũ mến đợi khơi mến có chưa mong đợi chưa tớ có đau bà ca thầm mà nốt ôi tập thuộc có thiện rũ bàn bọn thà trong đại bình nâng khơi chấn tất thả cốt ai kịp hiếp của khơi mèn khơi mẹ nâng chân mèn đôi dừng dây thả ôi ta cháu cho cục với mẹ cháu ớt cho cục đấy nè mèn ớt dây thả ôi ta thơ là ớt cho cục nè là ớt cái chắp đã cục thì lòng mà mèn ớt nâng này đại bình chân tất trang trang đại thả bình nâng khơi thả cốt nâng phơ rõ hay thử liện nữa đó tất thả cốt ai kịp hiếp của cốt đăng bộc bồ nắng hãy thiện rụa chẳng mền vẫn đọc cọt miên tất thệ mùi chỉ tất thệ đà nắng chỉ tất thệ đà thả ôi ta thua có đó ngọt tất thiện rụa thầm mòn ta thả cuộc mình dồn sở về vì bố này anh đăng ra mà nẹ nâng mình đưa hạt thua có đó mà cố bằng ngọt tất cả than xuống miên đại tả vì miên chẳng đấy nâng à ồ mùi tí việc tôi khả nè bì tí nắm tôi khả nè thầm mà nẹ bà riêng khác từ tam đán nhạc thua bốn thả cao than xuống vẫn đọc bê mà nhẹ đẹp cái thơ bọn nâng sạp tớ dập mơ tức liện rụ bạch dân quát có bà ca tha nở na dây thơ bọn lăng tha xuống có họ sọt vì bố nhóm ta mơ bộ cô nhẹ thơ bọn nâng lắc liện rụ bạch này khơi đòi đòi nhiến đòi nâng bọn vô sọt mà cả nạt bọn tha đai nhẹ này dây thơ nhẹ thơ bọn nâng liện rụ tật hạ của đại cập hiệp vô về chăng mèn vẫn đẹp bọn nhẹ bà ca tu tơ tha oi thơ bọn liện rụ thật cuộc bạn để xài mẹ này đọc hàng à cọ bên chân đây khởi thừa cọ thừa cọ đọc bên làm tất cọt chiều chiên mơ tất cả than sù bạch ấy bọn anh cập hiện mà cả nát thà đây là anh khởi thập bộc cô nâng cả than sù bộc cô là cọ cả than sù nóng thật hàng cuộc anh cập hiện luôn là anh khởi đòi bật mền rồi nâng về chân mền có phần tay để mình nhẹ mình tự thẹt thà ôi tự thừa à cọ lăng than xu nu chỉ tịch thể vì pru mình chẳng từng ỏi vì tầm na chọn tệ và đại sanh thế vì bệ quan đừng chật sạp thật ta chật đừng mạch vì pru ấy à muốn chọn tệ chật năng vì chia và chay giang kỹ ôi và đại sanh thế chẳng ban của ông của bạn mình của bạn chẳng như thà của ông lơ u ti ho chả năng đầm bay bị dồn dư cô so để dân thôi chả màu năng u ti ho đôi chia cô sò nó không cào ờ hay đó ạ của sao để dân phơi tràn mót có đối chiếu cố không mà dân ba cô so tràn hay bị cái ba cào nó ở trên tầm muối nhé ở trên tầm muối ba cô so tràn còn là thằng ok để cô so trên bàn tràn chuyện vẫn mình bật còn này ba cô so tràn cô so sỏi tràn bên phần sỏi cô so máu tập buôn đọc phần sợi làng co thầm thầm việc bỏ cái chân mỏng ô theo định niệm mà lại cả chừng bôn mà cả cô ban nãy ba đại thưa các bạn phải đánh nó với tôi là nghiêng nghiêng thì chị chật sạp nó vừa vo lần chật nó khi tôi đổ sàn này đôi cô mang thành tích các bạn đã bị miền cầm láng đầu bé đáng chân đôi chi tầm nào bỏ cam về miền đầu lời giờ hẳn đấy chân bàn tha bởi cha na nom nhận dòng thạch thôi chân nó bứt cái lăng than xua cha nó tìm mũi của ắt che tìm phi bài của họ xòm vì bộ thuật chuẩn này mình chúng ta ạ nị giả tạ bộc cổ ạ nị giả tạ bộc cổ mình nên thạ bộc cổ mình tiền thầy ơi tạ bọn chấn nhưng nhóm đại khơi nhà cây lụa kèm cây hay cây bọc vật chạm hay hay vì mình trâu tạ mua vậy tì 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 chẳng bà sân chia bà lo xâm rạp trâu rung văn chẳng khả nạ ổ kè nị ca trâu rung văn nó bị bán chẳng bạn nào bật lọt xôi tạt đắp không bật lọt bị rụng vón cao sấp cả đôi bạn nào hên xôi cho mà ọt này chẳng hay bán chía cao bị ca thưa bon tham mật đa cao bị ca thưa tiền tham mật đa hay bọn ở dân miền sạt tệ rươi rươi đầm bay ở chợ nắng tăng nước nông sạch đấy lo rươi rươi ở tàu chưa tầm lo ở tàu chưa sừng đan chẳng ai nè quên bên hướng nông quốc sa na rươi cao ở ọt đấy dây tam tầm nào tham chưa ọt này phần khả năng dân bàn mơ rương máu hay xa lư lộ lơn quần dây tả rương nâng
Vì tôi chỉ vẫn thiết vẫn rương mặc rọp liên rọp có rương đây đại viện chân chân đá nó vẫn đây khả năng thay dương bản vô mau vậy phụ mình đưa mình nét miên rương mùi sẵn mình nét miên rương to luôn mùi chắc đưa ra ra nhưng cái này mình sẽ đọc thì nên lúc bà rồi mình đẹp bài rọp đi cùng về chi của Phật viên tha cầm đọc mơ cả này khát khlục đọc đi khlục anh khai về nẹp bu hơi của khát khlục mà hồ hay là hồ đọc bà rõ nâng thọc chít mùi nốt thì con bố cô đã miên xa lắm mà mẹn chỉ nẹp bu hơi cô khát khlục chẳng đại cho nở rũ hơi khát khlục tiệt nâng khởi đi đau bị nở rũ bến khát khlục tiệt chẳng mang nhóm cả đá dù khơi sắp đập chờ máu nhóm cả đá dù khơi ta đôi việc tha thưa bôn từ mũi không phun ra sơn án ban con trần mình đẹp thầy vừa ạc rõ nó sẽ bay được bồ bị ạc rõ thì muốn nhận miên sơ không phun ra sơn án mẹ thì nhận bu sóc cô tôi đưa pha khang mình đẹp cho nửa rụ lang mở trái thấy đào mà với cái khlong điện thế sau đây là khlong này thì nhận bu hơi nhá cô nơi là tôi pha mình điện với bẹ pan năng kỳ lệ tật đài cái lệ không chặt đấy pu chứ đâm tu vì bên cạnh ta pì muối bụi đang bị lọ mó thì pì bị bạc bỏ đầy lọ chân bị đọt lặng bụi lọ bạc đầy sâu lọ đâu ở lọ ưu tì hò lâu vay mầm quạt đôi khi nè chẳng á dương cùng dây không bộ sát ná đưa cà lỡ dây bộ cô lọ nâng mình lọ chẳng á vay môi rùm quạt ba sân chi môi rùm quạt nâng trâu vây từ lỡ bộ cô nẹ miên cầm hò mùi tiết mà nó ắt khó hề dương từ vây bầm piền chi mà nó lỡ đại xóm cua tay từ tù ba nâu rùm quán sạp từ dương từ vây vĩnh hay mùi tiết mà nó thua khó đại xóm cua tay từ tù môi rùm quạt bân môi rùm quạt nâng chư đôi khá nế chư bà hai khá nế sô thà ta rùm quạt môi na đại vẻ cọ chiền nhưng cửa đáng dương khai tha vây bộ cô đã ắt khó chư chiều vừa à chữ chân chữ chặt khỏi thì à nâng nâng à dp tùng nguyên này cao vấy á tùng nguyên này cao vấy với smart cái này đôi cái này có vấn đề pi rum pot nâng rum pot mùi na đại chỉ ca sang cùng họ thôi vấy mà nâng lo gì đâu vấy mà nâng ạc rõ tụ vấy với miên cùng hăng ấy khác có vấn đề mà nâng cua vấy đại với cua đầm vấy phiền phật đạo đồng bảy sậy chẳng á, đôi khi bây giờ dây phi bọc cô lọ đôi khi chẳng, đôi chi nó không ca phần riêng sợ, rú miền ai nhà khla bây giờ dây rú bị đá miền vây miền ấy khla chẳng á, vấn đề bọc vây từ lơ sợ để thôi khó, anh nói chỉ cách để rú nó cua vây, hà thật tăng xa sơn năng, dây phi lọ mới có được nền này, ưu tiên hoa thạc kế sắt bập mũi nực nông sả là nâng thả sắt đại liên phù cái của rốt vì nay bàn lõ trâu tổ tu rồng vòn bên sa tây dương ắt vô chất tục đã dương vô tự ao sắt đại liên bàn sả là ai sắt được không liên bàn và cái đại trâu tổ tu rồng vòn nâng trâu khăn bàn rồng vòn đại sa tây dương nâng thấy nhé bây giờ cầm hỏi nâng à chưa cầm hỏi bao dương mình nuôi đại phụ cái mình nuôi đại riêng ban lọ tam ca cầm nọ bò sả dương ọt ỏi dương bái tư chỉ ỏi đôi khi này dương chúc kết lạ phật sasana rư cầm mền thăng thay từ lọ nâng ngặt rồi mền tên từ bây giờ gặp phật rư cầm mền nâng cứ thăng thay từ lọ đây chấp ban đấy chẳng chấp ban từ rư lọ đây chẳng bây giờ từ chế trong sao bà cái thấu ban từ tu từ sáng dương từ chay sao bà cái khơi khói nè phần đời sáng ca sầm anh thua rư cổ ca sờ xây máu bị cho phạ chỉ nè buộc nòng ni nòng nô ấy chân tớ thua ở dương đôi bộ bạc viên này cháy à hãy hạ đôi chỉ nô không có sát nào ban ôn cho ra mấy kháng cao đôi một ban ở tê thiệt vật nâng cứ sầm đau từ lỡ cô nợ thua tê cô nợ thua nâng ạ sao thua hay nó không có song không có sát sát đôi mà phạm tăng cư ở đây dựa bốc hay bệnh bệnh chế gặp bốc bốc bệnh này chế bệnh ả rã
hòn nâng đây đầy lọ chăng chân pui tình tới đặt chòm nóng đỏ hòn mòn à đặt pui à cọ cọ đốt đặt pui lọ đỏ lọ đây nâng chân vì hướng nâng nhưng mà đã lọ đây chăm mà nhưng mà đã còn còn mình to khóc nâng thêm cái đá đá thôi bốn còn to khóc cái tay còn trót thẹt thà thôi bốn chúng tôi sáng nó còn chờ ấy khi ông cái đá khi ông thôi bốn nhưng mà đá cái thà cho ăn bốn đó khi nhất nhưng cái đá thôi bốn cái lạnh nâng có chật lòm đài bịa thà thôi chấm bùa sáng phò chờ nâng phong ắt ban ở dân priệp tha ở mô rô tê nẹ bù hê ở miền này chẳng hê ná bóng priệp nâu khnông nẹ bù hô đô khnìa bác kà ra dân chí ra châm phúc bục cùl mà nẹ ưu tê khnông vọt nâng miền mà phầy ọng chẳng á ở dân xa lãnh ta mũi ôi ta mũi nâng ta bà nè mà nẹ tiết gót ô bà thom tầng ọ ôi bì khó sáng lộ ruo tầng ọ ôi lộ điên sâu bàn ọ chân dân kết phát bà chạy bàn cùng dây rương bồn mũi dân sờ lạnh on ná dân ôp thấm ta on nắng hay on nắng sờ bái ta ai nhân tất hay đập bầm buôn on tiệt đúng không lục ăn miên ấy sắc xa lục ăn miên ấy chán su tha phan đi ca bằng đâu lục nắng lộ ấy để dân ôp thấm ta mình nè hay đập bầm buôn on tiệt đúng vậy ọt bàn ấy chán ọt bàn ấy riến lộ đấy đâu mình nè tiết cất chạy đồng lệ cất ao tới chỉ sợ hạ cung sòng ọt specific gì ọt ọt mình special này còn ơi đầm bấy ơi sợ công sáng nó ru ban đừng ọt thì mà pay ăn nó còn ơi chỉ sợ là riêng đầm bấy ở lúc ban riêng chơi từng ọt nó chưa sợ hạ cung á nhưng dừng bạn dễ hướng bon không chết đấy dễ tập giỏi bên xưa thà na đây là khi ca chui sợ hạ cung là ọt bật học bầm non phục phút chăng á vẫn đọc về nẹ tê xin á chương cá vừa thơ mùi lúc sống cũng tôi thơ mùi nẹ sông tiên mình chẳng hề cứ nó không lúc sống đôi khả niên nâng á bà cà nà dương chóp chừng mùi tê bọc cô mà nẹ cho ông đã tê tê lọc bàn ấy nồng nồng giờ lấy giờ mà anh vậy á nâng à ta bất bịa bọc bút tà đáy lì vẫn là dương bọ sài khó thơ dương vô cho lòng là hốt đòi nhận dông tháng thơ ta chừng mùi lúc mùi mà nước thơm mà đã chụp thơ khởi nhé khởi nhìn lòm ấy chẳng an bảo ăn này giấy bị tiến vì miền trà ẩn vì miền xong cả hạ tiền vì miền tệ khả nà nộp bật tiền vì miền xong cả tiền ở xong cả hạ tiền ớt cực lộp mân lộp ấy đây cứ miền bòm nón ôi sạt lộp nâng bàn sọc đôi ảnh à thạp bên đây cả sẽ thấy rằng tớ quát có thôi dù mùi bà xong cột chè thlá chịu bộ cố lê cột cổ rục đò mọc tê cột cột ôi đò xmôm dễ chọ đói ca ác nốt thấy nhé bên tây dương dây xuống dây dây chụp thơ tiên mùi nẹt rò mòn nó sọc mai dương đôi sa chở lom hà rương nâng ạ chở lom thôm mong á lên ao nẹt rò khai bị ôn đạn chân tấu thì má tư à mà rỉnh nhô mà nẹt cọt hai cọt tàu mai hết sầm nuối nó cọt xu hay cọt dùng thì nó không có sạt mà miền cọt xu thay cọt tàu sọc mai nhiệt bọc cọt miền nẹt thôm mật phẹ miền chấm tiêu miền sấy sấy cái nòng cắt từ chỗ hàng cái tiêu đập hình chật đầu mà nẹt mà xong tiến á cọt đỏ lôi ói cái tiệt đại cọt phang ha cũng ói nó vui đạn luôn cọt nhẹ lăng cọt nhẹ hay cọt pe cọt xuôi nó cọt dùng mắng á cọt làm mà chăng cọt ói cọt ăn nát cọt chăng ói hay cái thà ói nẹt rồi chăng việc đạn luôn nên màu bì ấy màu bì chìm nước đẹp và đang cao tràn đang tràn đang nóng sọc như thua dương lên chui thế này hay dương mơ chụp pon cái chui thì nẹt cro mấy cô bắt tay kem cro chớng á đôi xa phải vô về ắt trâu vô tập bẹp bọc bột như mòn giấy chụp pon cái vô bẹp bọc bột đá cái vô tập apply trâu nó không nóng sập hơ phải bắt đôi xa chụp pon muối cái thang bắt tay chụp pon nữa đi chìm ran từ lơ cục bị sai đôi xa phật sa sơn à từ xây đạ à so hay đập hàng phô mê tí nữa cái đại chân hay cái bịch chạy tiết thà và sân bảo vật tê kê nâng ạ miên ca bảo vật khâu rương ở vầy mùi hai nôm ở cửa thân ạ đo vật tê bà cót chì kê mình ban ạ nó vọt ở trăm trăng tam ở vạt bảo vật này thấy nhé ưu tiêu hát đôi xong cả hạ vật thọ buôn chân tiên nẹ
ca ao tiền bị dạ về cha ca để dây bịa sầm đây là o chui bờ riêng khnề ắt thạ chạ để già thưa bị giỏi đòi khnề sầm an nát ta mình mơ nghe khnề không sùng cung cái vô ta phải không sùng cung cái bàn ấy dưng dưng vô bịa bộ phật đấy tại vô một bộ sải bị ắt trâu đò trâu thôi chết chồng thôi chết chẳng thôi chết chồng thôi chết chẳng ắt chui khnề lình các bạn đấy nhé nâng nâng ông nấu và vậy tôi bây dân chọn tôi sao chịu tha hai phần cam pi về đi bị môn màu mà những dân miền tây tôi chờ khởi nhé và anh gần tha chẳng dân này chả chả tưởng ở này nó cùng chăm ấy nâng hai miền bị giàu thế vì pro ấy bị thua ba luôn ấy nâng à nâng vì pro tập về này dân chết sập ấy chất năng vi ạt thạch khlang pế chất năng khwal khwal ọt lọ ọt lọ rien rien kịt chê rien tăng vi lâu tăng nẹ tưng ọt khni nhiệt yo men con nưng chăm con một tiệt cũng tan ai chộm chăm con chất nưng bơ cơ khơn con mau ai khana đặng tha con rôl phép chất luôn ai chăng na con rôl chăng tha cùng ngô ừ dây dây mày mày bà riêng chăng á xưa ta bà riêng chăng đầm bay ấy đầm bay chứ cái đây sọc ngọt bà dương nâng ai phù mê bê khá con là vô mên rồi có con ọt là vô con ta đá lên cả đôi thằng hai tự khí ọt đầm bà riêng chập chăng tiết á khinh thù ấy thù ấy văn bà dương ọt bồm ọt bồm bà cách ta ai nâng tao kê nó ọt màu đẹp bị chư tịch luôn ấy nâng à nâng à chân bà khné rồi vô men cái dân liên và dưới luôn dân tha mau bị cồn vô phép luôn ấy chân tao tha cồn là vô ấy bà cồn ọt là vô phong tao đào lên như này nó hai tịch này ọt đằng nâng à mơ tôi tú còn là vô từ từ lên game còn là vô nâng ngài pro chừng ngư á chừng ngư pro chặt nâng khăng à thàm can mau lực tìm mũi nhôm quật nằm thàm từ cái lạnh nước sinh hôm á chụp chỉ ta mà nẹt nâng quật quật can nâng quật đâu ngơ ruồi chết thế ngơ ruồi can hẹn rừng non tịch hay can nâng có tinh và đạp ấy quật sẽ đạp thua ta su quạt thà nhôm màu nơ không nơ sừng hồng nắng màn địa về mà nó cọt dùng thà hay cọt dây thà cái nà chọp cục ngực này pi chăn nằm à nhôm mỏ hay tham bớt bê cái mớ sọc rụp từng ăn không không đừng chơi đâu còn cọt dây phạp từng ó cọt nâu chăm cả môn nô khmai mình ấy còn miền bật phê ấy đầm màu này tớ chạc tớ kì khai cho ai nhược bạc phương bật ấy khai chạc tớ kế kì vô ai mà đạp phê phần thơm á kết thơm vợ thơm á chạc tớ tớ nâu nơ sinh hôm ấy mà tớ sửu lắm không biết là nhé anh nháy chăm bạch khai chạc cô này thế phê kì mò hò là phê lắm xâm khăn chăm mà đi hỏi bàn
dân kết mơ mơ dân nâu bê đây sầm sinh thật chạy mê nè à há bực là nghề ừ khăn ọt côn máu nâng bê mơ là hốt nâng dân nức mơ được tập bỏ tập bùa nâu bê mên bê nà mên khém sinh thật chạy nà lúc nâu là hốt ọ chỉ vật bỏ lộ khuyên côn huyền bộ này tế nâng bê nông ai dân mên khrup sọp ấy nông sọc tiến mê nè nâng triêm tâu nâng à chăm chất côn nè côn chất mùi tiệt cùng oi bị ngô chở nữa bị pru nong à nè là o ắt bây giờ ai tê à lâu xưa tha à lâu côn slap mau tân đằng hao mình tân ta hao việt đặt cho đuổi tật kia mình đấy muốn khỏi mà ngay pi ngay nó mình trình đánh dễ thế cho bây giờ pru tao rồi sru tao chăm ba trăm mấy thế nó mình đấy mà ngày tiệt slap đấy slap ngày nâng hỏi có bán không đấy nâng anh dây prap nó đôi prap nhôm sợi đấy mở một mà chẳng chẳng á chẳng á ở xà thụ nâng à nâng à má khơi thanh nâu nít kia điệp chóng ấy xùm mẹp cha cha miền pet miền ấy sọc cục ấy từng ở là môm tận đầu bàn nè và phần tay việt nam thì dương ở prom sọc nè chồng ấy kì mau chồng ấy kì khơi đôi chị đôn tham ai chứ ở tham ai tàu mà đom đom có tháng tàu chừng ngày bấy tích cả nàng ngọc chào có tha chăng có tha đến chăng tìm phận mày nó tàu rải lần nâng à, nó chết cả tàu nó ngay cả tàu thì chui mạch bản nâng à chân mà tha chân nâng à nâng à đây đây trơ à trơ ô bên là bảy hai đường ở phía xa nó phải chờ bà nè nè phần bậc kia chế phía xa ok ok nè nè click kết ở tận nòng vô lại trường cao về ở đăng chẳng nè nè mà thợ từ mờ nhôm bao nhiêu thấy tục cọt cho mà giúp cọt bà và bạn nó mình bạn hơn ấy bạn chơi phía xa nó được bằng vậy nè chân hiền tích tích tao hơi tao hiền là phía xa nâng à hiền bậc quân thỏi lẹt ấy nâng cầm ấy lòi tẹt ấy nâng à vậy bị khó nâng á khăn nâng tập của bạn tôi hiểu là nâng của bạn với kim miên mà cái túc cái mơ của mấy nè và từ mong dưới mà đây chú bọc chưa à nâng à cái cái đăng hai kì dù mà máu toàn máu ok nâng ọt xuống lên nó sẽ đừng nhận giống phầy thế ra chẳng nâng này chân bên là lo được bon miền bờ xa chân thà anh đi bờ bây giờ ắt chìm rơ mà vậy nâng không đi ắt chìm rơ hết nè nâng này bờ côn ai mở ban nâng mà ọp ọp xa tôi nâng này nâng này con muối con nước chè con nước cá bắt con đùa ta nước chè ở đây cứ bỏ mà ra đùa tới nhưng bà nhà cũng xin tất cả bây giờ nên nên đi hóng chẳng có của mình kì mình bố con chắc bắt ai cũng nên bà nhà cũng tiền nên xin hóng có đùa lắm nên xin hóng có đùa tay mình kì mình tay dương nước chè con đùa chứ không mình làm mơ bắt mình làm tâm nâng à tùm ngon tay dương mà lo vĩnh chân vậy nó chặt tục thì chỉ chìm rơ tì pi cho chìm rơ tì muối thầm miên côn mơ chẳng á lõi nó nâng bảo ạt miên côn mơ tế
riêng vô à chìm rớt tí bì tâu. Hãy bà thầm à nế, không yên chìm rớt tí môi thế nè lâu nế. Nâng à, chân đầm bay ở sưu mên tên, còn là thà riêng tì sà thà nập hiệp nâng tâu. Bà bà chìm rớt tí môi, có riêng ruột chìm môi nâng à tí môi nâng à lò tâu. Cùng ca chú ý. Cái bếp dạ con cứ rôn rôn bếp. Ờ. Nâng à. Trời à. Bà đòi. Nâng à. Chân bên miên ta. Ấy điên bà đào vay bà đào mà nế. Mơ giật thang là phép chạy xa đây nữa. Nâng à. Miền bánh hà đài được bằng lực lăng thả chú các an nơ xuyên hôn về. Phụng ở đài khá chẳng đài được thả nâu tê chúng ta tư toàn cho mỗi con lăng với an ta mình phân mình ấy chẳng hắn á. Anh nâng ai chứ cầm hò bò phụng ở đài đài. Miền bê khá cua tình dây. Mà nếu mình phịch luôn thòm ở đài đó cho dừng dây tới chúng ta. Cái miền rương môi á, rương đầm bay rùm lực ảnh ổn xa và đi bụng cô nó nè. Về là bụng nâng chạc tứ. Cô nó gặp bụng nâng bài bộ ua chân. Xua thạ ôn, sát ấy nâng. Cô nó từ bóng phạm xa rùl. Chạp ở đầm bay hào tư tung lên nế. Ôn, sát ấy nâng. Chạp ở đập phí bay đóng thà mà. Ư, ơ, thật chạp nó mà xua. Nâng à, đang chăng. Ô, cha bê con. Bạn có tự do à, sắp hồ cầm nọt hai đó. Cả con ai nấu tôi chứ. Con ai xua ở đường cha bốc á. Bốc gọt tục phẩm màn rồi đón á. Phẩm màn rồi đón á. Ở đá xài ở con này nè. Lực áo tâm xua con bay đón. Anh biết chi vi thi xa.